Szczęść Boże, Glück auf, Grüß Gott. Teraz jestem w takiej miejscowości, która jest dla mnie bardzo, albo dla mnie bardzo ważną. Nazywa się właśnie tak. Nazywa się Ulmen. Ulmen. Popatrzcie, tutaj jest taki czarny kamień, to jest bazalt. Wszystko jest z tego czarnego kamienia. Dachy są z czarnego kamienia, łupka. To wszystko jest czarne tutaj. Przez to, że stoję na wulkanie. No. Stoję na wulkanie, a ten wulkan... Bez żartu teraz. Ja sobie nie robię żadnych żartów tutaj, no. Popatrzcie. Coś takiego tam jest. To jest korona wulkanu, a tam w środku jest staw. To się nazywa Mar. Ulma ma. Okrągły jak pieron. No to tak zejdzie ze pół godziny, ale nie mam czasu łazić po tym. I głęboki jest na kilkaset metrów. Woda corno. O, wreszcie tutaj coś widać. Woda corno. Naprawdę piękna sprawa. Ale ja tu przyjechałem z powodu, bo tu jak go dołek umarło pora Ślązoków. Między innymi mój pradziadek Anton Müller. Rocznik 884, 1884. W wieku tak mniej więcej około 60 lat miał. Tak? 62 chyba. Nie był na wojnie, znaczy nie był w Wehrmachcie, ino był w takiej organizacji TUR, co budowali tutaj umocnienia przeciwko Francuzom. No i co tu jest napisane? Na przykład jest napisane tak, proszę bardzo, das Ulmener Mar, czyli to jezioro, ist eine Kratersee vulkanischer Ursprungs und entstand vor circa 12.000 Jahren. Tiefe 37, a fläche 500 hektarów. No, to tak, dołek powstało 12 000 lat temu, głębokość 37, no może przesadziłem kilkaset metrów. Powierzchnia ponad 500 hektarów wody. Ja? Tu mamy też herb od nich, also Wappen. Halo. I tak coś tu powiem jeszcze po niemiecku. Die Burg wurde 1000 Jahrtausend nach Christus erbaut, 1679 zerstört von Ludwig XIV. 1822 zerfallen, 1968 restauriert. No to tłumacząc to, około 1000 roku wybudowano. W wojnach z Ludwikiem XIV Słońce 2 razy zniszczono miasto i burg. 822, około 830 roku wiosna ludów kompletnie zniszczono i odbudowano. Jest to tam z tyłu. No, tu mamy taką kaplicę. Kaplica. Są bardzo ciekawe miejsca. Jest tu właśnie kamień wulkaniczny. Tu chyba są ludzie pochowani albo spoleni. Ja? Widać, że są bardzo młode roczniki. 12, 14, 16, 19, o tu 23. Kloksiem, Umbach i tu takie różne. Ale to jeszcze nie jest wszystko ważne. Bo najważniejsze, najważniejsze to jest właśnie to. To jest właśnie to. Tutaj chcę pokazać. Jest taki Denkmal
Grabstein zum Gedenken der Kriegsopfer 1914, 1918, 1939-45. Mamy tak, Sadikow, wszystkie nazwiska razem popisane, a tu ten, hop, Anton Müller, to jest mój pradziadek, Anton Müller. No. I tam też jest napisane Müller Anton, 27.12.1944 rok. I mamy też drugi Ślązok był, Czernecki Paul, w tym samym dniu. Mamy tu dwóch ruskich tych do niewoli wziętych z 18 roku, czyli w sumie 4 ich było. I tu też jeszcze w tych samych dniach, w tym samym okresie zginęli ten Piskosz Bronisław, to jeszcze trzeci, też w tym samym momencie, tu w styczniu jest. No i rozchodzi się o to, że to są niemiejscowe ofiary nalotów amerykańskich, także w tym momencie tu muszę powiedzieć, że Amerykańcy no zabili mi moich przodków. No nie fajnie Amerykanie. Nie fajnie. No a on tutaj właśnie siedział u takich państwa Dieterich, do których za chwilę jadę na kawę. I to jest chyba takie serce czy kamień. O, też bardzo fajnie. To jest i krzyżyk jest, i prawosławny krzyżyk, i halbmond, nie? Czyli półksiężyc muzułmański, tak? Że wszystkie religie tu są przedstawione. Bardzo fajny pomysł. Uważam, że u nas na Śląsku takie być też powinny. Zbiorowe mogiły wszystkim ofiarom, a nie tam dzielenie na właśnie nie tych co innych i tych innych właśnie ten. No to tak jeszcze pokorza ten zomek co godołek. Ten zomek tam z tyłu jest teraz. Nie wiem, czy go widać. Ciężko. Tam jest kościół i ten zomek jest tam z tyłu. Teraz tak trochę widać. No tu za Rzymian i za Celtów były właśnie były już osadnictwo. Okazuje się, że tu jest źródło, nawet właśnie dla Celtów i dla tych miało to znaczenia. No i teraz trzeba tych kerska jeszcze zaświecić. Właśnie ta kerska do mojego pradziadka. Zawsze tu świecam. A tam zostawię jeszcze drugą kerskę. No to zaświecimy ta kerska. No, kerska się świeci. Ale co najfajniejsze jest tutaj, że są ofiary. Teraz się przypatrzę jeszcze raz. Ofiary są alfabetycznie. Czyli mamy od a kończymy na wy. I bez przynależności w to był w to, nie? No, także tu się trochę pożykołek za tego mojego pradziadka. Porządny hop był. Hajer na grubie. W Bytomiu urodzony. Sprengmeister. No, a na sam koniec był w takiej organizacji pomocniczej TUT przez DT pisane, to nie, że śmierć, tylko coś takiego. No, pozdrawiam wszystkich i filmik myślę, że będzie pokazany na Dzień Zaduszny, na Wszystkich Świętych. No, z Panem Bogiem, trzymajcie się, chowcie się und tschüss!